Kõige lähedam äpp, mis teie telefonis on? Flight Radar 24. Mis teid närvi ajab? Sallimatus, rassism, homofoobia. Lemmik, koht planeedil Maa. Põrumaa kuplid. Raamat, mida kõik peaksid lugema. Karupoeg Puhh. Film, millest te kunagi ei tüdine. James Bond. Mõnusaim muusika töötegemise taustaks. Kerge rock, näiteks Pink Floyd. Mõnusaim muusika laupäeva õhtuks sõpradega. Kindlasti Eesti muusika, näiteks Ivo Linna esituses. Millise ülesande oma elust jätaksite AI teha? Mulle meeldiks olla isesõitva auto roolis. Kui saaksite teha TalTechis ühe uue õppeaine, mida tudengitele ise lugeda, mis see oleks? No see oleks, kas raud on aju jaoks hea. Lõpetage lause. Kui ise auto Antarktikasse jõudis, oli päev juba kestnud seal 3 kuud järjest. Kuidas ja millal lõpeb maailm? Ei oska vastata, aga ma väga loodan, et see ei lõpe inimkonna tegevuse tulemuse. Pari maja räiskamise viis. Metsas suusatamine ja pärast seda saun. Teie viimane hea tegu. Annetasin fondi Aitan lapsi. Kuidas su lähedased sind 3 sõnaga iseloomustaksid? Sõbralik, rahulik, hooliv. Üks tsitaat, mida tahaks, et oleks ise öelnud. Ära iial ütle iial. Kohv või tee? Absoluutselt kohv. Hommik või õhtu? Hommik, aga mitte väga vara hommik. Kas oled pigem introvert või ekstravert? Olen pigem introvert. Word või Excel? Kõige mõlemad.